Ra mina nghenaka xikan'wekan'we eka xiyenge lexiya xa Bambas Talent eka nhlikani wa siku ra namuntlha Mixers FM. K Bambas Talent ya hina eka siku ra namuntlha Miss K. Ya se ka siku ra namuntlha hina maponyani maponyani hi vurile emoyeni ka mavhiki lama nga hindza ka ra trenda swinene ngopfu hi ku hi lava maponyani a ta impelampela ivi ya bela ku hi muxakadzi mutsonga huma ni mutwini heyi mi khamba maponyani. Eh. Ku ndleka yini se ni manje mara? Ah, Miss K mina no hlamala leswi nga ku ndlekeni leswiwani. Why mi ku mo hlamala? Ah, no hlamala hi ku ni vona ka ti-video mara I was not aware ku ri ni le ku humeni ka ti-video hikuva ni le ku ni xuteni a swi trendisa. Why n'wina mi fanele mi cina kahle kahle i mani maponyani xa ku Eh, sungula? ah, maponyani kahle kahle i munhu wo tirhela na vana Miss K. Ehe. I munhu wo tirhela na vana in such a way ya ku mina ni munhu wo rhandza vana ni famba ni tlangisela ti-jumping castle lomu swikolweni mara ivi ni ku no. Mara ni nga endla yini ku ri vana na vatswari va ni rhandza? Ku nga ri ku trenda phese ku ri ni trenda. Mina ni byele ku ri loko ni fika a village-ini ni endla leswaku loko ni tivise vana exikolweni ivi ni nghena ku aka community ku vatswari va ni tsakela ivi vana va vulavula hi mina a no ya ka community le xikolweni ntsena a ti-primary. Loko yi ku break ni ya a high school yi fanele ku twe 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 ivi va ni xutetela vanhu lavaya ivi loko ni ri a town a swi tiva maybe ni le ka town ya ka Malamulele na swi tiva ku laya ku hlangana vanhu va ti-village to hambanahambana. Ku ri hi ndlela yin'wani Maponyani i phusha business ra yena. Not ku ri Maponyani a swi kahle ka u phusha business ra yena. Good, good, good. Ni va ni karhi ni phusha bindzu ra mina ku ri ri maketa hikuva vanhu vo tala hi tolovele ku loko munhu a endla marketing is either maybe a endla xiphephana i va yi mapatwini mina ni ku no ni fanele ni ta na marketing yo hambana na letin'wani ni ku ni nga endla yini ni ku ni ku xipikara we ivi ni xi testa kaya ni ku swi vona ku xa pfumela ivi ni swi vona ku a Xikwembu xi nyikini nyiko yo cina ni ku nyiko leyi yi ta ni pfuna ngopfu ku va ni maketa bindzu ra ende impela vanhu va swi lava i hayi i Ni vona guya kha a cina xitele lexiya. Bindzu ra koho leri mi nga ku ri maketeni i bindzu rini? Ra ti-jumping castles? I bindzu ra ti-jumping castles. Ma twisa nyana. Mara why maponyani ku ri loko va nghena lomuya na le tixopeni mi kuma nkarhi wun'wani ku nga ri ndhawu leti ti nga na vana leti mi ya ka tona mi kha mi fika mi cina. Hi vone yin'wana yi nga trenda swinene ngopfu leyi nga endla ku sweswi wa maponyani a tikuma a ri moyeni ngopfu a yimele ka xopo yin'wana hamba mi xava oyili. Ka xopo liya mi yi vulaka muhaxi ni fika ni nghena kona nghena kona se vatswari va ni tivetela because se ni tsakisa vana va vona. Van'wani va fika va ku hey hey wena hi wena wo cina wena wo tsakisa vana va hina. Then hi la ta ku i cina leswaku xipikara a ni ku xipikara xi kona a movheni va ku xi lani xi lani xi lani a ivi mi ku cina na swi rhandza. Ivi xi landza ku xipikara emovheni because xipikara a xi sali. Xipikara ni tala ku byela van'wana ku hey this ni ku this is my wife ni tala ku vula sweswo. Mixer wa ZFM loko ku ri ke u le ku hi yingiseleni kumbexana van'wani mi nga va byela va hi landza live eka GCR Space FM ka page ya hina hi lava ku ta cinisa maponyani ku nga ri khale mi ta n'wi vona live ku maponyani hi yena sweswi a swi lo editiwa. Okay, Hi na technical mara producer hina la. Ya mara n'wina mi titwa njhani maponyani loko mi kha mi endla swilo leswiyani na sweswiwa ku na va okay ha swi tiva ku ri aka xilo xin'wana na xin'wana lexi munhu a xi endlaka ku na vanhu lava va appreciate kumbe va tsaka van'wani va sandza va sapatela swo fanisa leswiya va kona vanhu lava nga ku mi sapeteleni ha swi tiva sweswo va kona vanhu lava va nga ku tsakeni na n'wina n'we endzhaku ka loko ku va na ti-response teto loko hi ku swisolo na swibumabumelo mi titwa njhani ehenhla ka swona. Ya Guyu yaleyo ni hlangane hi ngopfu loko video leyi trendini yo ti kona letin'wana leti a ti trenda trenda ti fambafamba mara a ti fambangi ku fana na leyi nga famba sweswi leyi nga famba sweswi yi trendele le ra ra ku ni swi twa ku ya a ni receive every day a ni receive ti-call ta more than 40. Wa mune wa ntlhanu Saturday a ni tlelangi ti-calls ni borheka vanhu va vula ende vanhu va swi tiva i vanhu lava ni tivaka. I vuya munhu a swi vona ku no ku na vanhu lava ni tsakelaka. Ivi ni ku no lava ka va nga swi tsakeleki va nga swi sapoteki mo ni hambana na vona. Ivi ni vhe ni tela hi idea yin'wana ni ku oho no xipikara lexi na xona handle ka bindzu ra Japan Castle u n'wi xi nga ni dyisa. Ivi ni ku no mo ni ta na vito. Vito ra kona sweswiwani ni endla xikipa ni endla maponyana ku ta va a brand sweswi because vanhu va le ku laveni high and low va ncacacaca va lava ti-photo ni ku kasi mhaka leyi i mhaka so se sweswi ni languteleni hinkwako ka tigigi ni le ku laviweni sweswi n'wina mi ni lavaka ni bukeni ka ha ri nkarhi sweswi I'm a attention seeker now attention seeker ni vhe ni mi byela ku loko mi ni vona ni yima ncina ni vhe ni tithye vito ni ku hi mina attention seeker xikipa na ti leswo xikipa na ti-cap ni ta swi endleta ni ku attention seeker se ni la ku vona ku loko vanhu va vulavula va ta ku yini loko mpeni swi leswo loko mpeni swi lo yini ni ta ku hi mina attention seeker ni lava attention. Okay. Yeah, right. Xin'wana Maponyani, vanhu vo tala sweswiwani va ri hi ku ya hi leswi va vona nkarhi mi cinisa swona, mi endla leswaku mi nga tinyumi, mi kha mi ti expressa the way mi humesa nyiko ya n'wina leswi mi nga xiswona. Van'wani se already se va sungule ku vulavula va ku Maponyani wa penga. Ya, ni twe ngopfu yaleyo hi le kahle kahle. Penga Maponyani. Mari mpela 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 ku yoma sakazi na kesi mi vula ku hi mpela mpela mi vona munhu wo penga kwala nga kona kwala, mi vula munhu wo penga hi mpela a nga driver movha. Na ku okay, hi ndlela yin'wana loko hi langutisa Maponyani, background ya Maponyani as a vuleni ku ri Maponyani leswiya a ko va ku tiphusha eka mabindzu ku ri a va karhi a swi endla. Loko hi langutisa la Maponyani a nga sungurisa kona, Maponyani i nqambi, hi swona ne? Yeah, right. Maponyani munhu wa mabindzu. Right. Se ni vula ku munhu wo ka a nga ri kahle a nga swi kota ku va kha famba. Exactly, ah, mi swi vula kahle ngopfu, mi swi bini kwalani, mi swi And vulavurini. then okay, vanhu vo tala loko va mi tiva Maponyani, na me loko ta sungula ku mi tiva, va kombisa timhaka ta ku ri kahlekahle hi le ku endleni na timhaka ta clarity ne vanhu va fanele va swi twisisa ku ri what's going on. Vanhu vo tala va tiva Maponyani a ri muzalwani kumbe mukreste, munhu la nga ponisiwa kusuka ndzhaku. Na me loko ni ta tiva Maponyani, a ni tiva sweswo i muyimbeleri wa vunanga bya gospel. So sweswiwani Maponyani, vanhu va mi vona mi kha mi cina na hi tinghoma to hambanahambana, ku xi ni werile mi kha mi cina swo fasa leswiya ka ndhawu ta ku hambanahambana. N'wehe Maponyani, mi titwa njhani ndzhaku ka loko swi ri hi ndlela yo fambisana na mhaka mi cina tinghoma to fana na xi ni werile? Vanhu a va langutele ku mi ta cina nghoma leya bombo ra vakreste, ku na le ka video ya kona a mi ri kona ka live recording, mi trendi swinene ngopfu ka ti-video to hambanahambana. Hi lero Maponyani i tikomba a nga ri munhu wo kheta gospel, Xitsonga kumbe ku yini na kun'wana na kun'wana o nghena cina. Guyo wa vasakazi. Langutani la bindzu ni ri tirhaka mina. Kahle kahle mo ni tirhisa vito ra ku mina am entertainer. Then langutani la loko ni kha ni famba lomu xikolweni, a le kerekeni, le xikolweni leyi, loko ni fika ni ya yi tsakisa vana, ni nge fiki ni bisa xa maendla masingita, vana va nge ni twi. Ni fanekele loko ni ri agigini ni hundzuka ku fana na vana. Agigini. Le ni le gigini ya vana leyi, ku va ku loko mo famba na mina lomu ni tirhelaka kona lomu xikolweni, mi ni vona ku loko ni nghena mathicara na vana na community ku va tsakisa ku yini, mi nge swi lavi. So mina a ni voni xihoxo loko ni fika ni cina xi ni werile, ni tsaka na vana. Phela a no fika ni cina njhe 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 njhe, ende mina a ni tshama na xiseveseveni, ni cina aka ti-event leti ni va ku ni ti endla kwini eswikolweni. Ende loko ni karhi ni cina lomu ya maybe a tindhawini, maybe emadorobeni, ni va ni karhi ni lava ku tsakisa vanhu. Ende leswiya mina swi teka ku ri ntirho, ku fana ni loko munhu a acta aka xitori xo karhi kumbexani ka TV, a swi vuli ku munhu luyani i U va din'weni xiswona, eh. vanhu van'wanyana o va ku acta leswaku ku va ntirho. Hi ndlela yin'wani Maponyane ncino lowu a nga ku wu endleni hi minkarhini hinkwayo ko va ntirho, a swi vuli ku ku na swin'wana swa ri kahle. So, a hi langutiseni mi te sweswiwa mi le ku bukiweni, ene vanhu va nga mi kuma ku hi nge he mi komi ka nkarhi wun'wani. Maponyane i bukiwa hi loko endleni i buka as Kwalani as ni vula ku ri ke swa mi swi tele ngopfu, ma vula ku ri mi ni lava ka area yini. If mi lava swa Jeppe Castle, if mi lava swa ku fambisa ntirho, ni fambisa ngopfu mintirho sweswi eka ti-preschool to tala lomu switandini, ku va phela ni kha ni cinca na loko ni fika ti-preschool ta ni tsakela, se leswo ma vula ku specific lomu hi ku rhamba, hi ku rhamba as a program director, hi ku rhamba as a ku fambisa va ku cina i rhule xipikara. So ma specify kwalano ku ri kahle kahle mi ni lava hi sayiti rihi. Maponyani, mo tlaku mi tlherisa xitulu, mi teka xipikara hi live ka Facebook sweswi, vanhu va ta swi vona ku Maponyani i ndla njhani hi timinete timbirhi nyana kumbe yin'we ntsena. Hi kombela ncino lowa n'wina mi trenda nyana, hi nge se ya ka nhlokomhaka ta mahungu. And again, loko na ha cina sweswi ni twe va ri ku na nqambi yin'wana leyikulukumba yi le ku ni laveni, va ri mani he? Sho Madjozi. Sho Madjozi. A ni nga believe va ni komba, and a swi dyoku na swi tiva loko se ni ya va na Sho Madjozi walowo sweswiwani va ze va vulavula mo ni ya hi swa ntirho mo ni ya ku cineni. Mi cinela kwalani kwalani. O kwani ni nga kona. Mi yimani kwalani. Okay, mi tlherisa ivi xitulu. endzhaku ka sweswo hi ta va hi kha hi twa ku ri va n'wi buka njhani Maponyane as va an ta hi nyika artist and sweswo, an MC, okay. Yeah, and then xipikara xa n'wina mo pfulela volume ya xipikara xa n'wina. Hayi, va ta swi twa. A hi nge timi na timayiki, vayingiseri va ta swi twa ku na gigi la studio. Yeah, swi la Loko la ku vona ku na le muyingisela fambi ka Facebook na ya GCR, i GCR space FM, i ta vo Maponyani live na yena kokwalaho. Ku nga ri khale loko mo cina swi nandzika na mina ni Xipikara ya lexiwa kona. xa connectiwa ne xi Yeah. bisiwa hi foni Yeah, xi ivi bisiwa hi se swi phone. tala. Good. Oh, okay. Xa connectiwa. Se ku na tinsimu to karhi leti Maponyana a specifyaka tona leta ta ku i cina hi tona. Eh. Se hina loko mi cina ta Maponyane, Maponyane, Maponyane. Ma yi vona leyo ni va ni kha ni tirha hi vana va ni ri na vana ndlela yaleyo. Aha. Ma yi vona A yi bi phela, a yi Ah, ya ba ya ba ya ba. Va ha ri ku endleni le ka music Ya, na ya, ya. Swin'wana leswi nga dyondza hi Maponyane ku sukusela khale na khale, loko mina swi vona ncino luwanani a ni solangi mhaka a ni swi tiva Maponyane ku na video yin'wana ya loko va worship house, I think a yi ri loko yi karhi yi ri live recording worship. Ni tiva Maponyane ka video ya worship house, ni ku i mani loyi a cinaka hi ndlela liya? Maponyane hi swona ne? Hi swona. America. To tala. Ku enwanyana laha. And then ncino wa Worship mina. house, a mi ri ku cineni wena? Worship house yi cinini, Rudolph yi cinini, hileswo Mduduzi wa Swaziland ni yini ya cina, hileswo ni fambe hinkwako ku va ku vanhu a wu nge Ku va va nkarhi wa koti ku ku va nkarhi wa mi trenda sweswi. Exactly, ku va nkarhi wa Hi kombela ku trenda. vona nenge Maponyane. Lexi ni lavaka xona i Maponyane challenge. Yes, Maponyane challenge. Loko mi kha mi faya kwala na mina na mi joyini. Yes. MSK, ni tshove hendlela ya xipikara xa Maponyane. Swi tele ngopfu, mi nga vileli. Maponyane ka goyo na Miss K, i rhamba mani ku ri a cina? Ah, ni vona n'wina mi swi be ngopfu, mi nga dyela switayele. Maponyane, Maponyane, mi ta loyisa munhu. Swi. Right, okay, ta vuya hetisani Maponyane va hini ka details na n'we hinkwenu mi yingisela loko mi ri ku yingiseleni ka ndhawu ta ku hambanahambana, mi ta kota ku twa leswaku Maponyane mi n'wi kuma njhani ka ti-event ta ku hambanahambana loko mi lava jumping castles, kumbe a ta cina, kumbe a ta va ta yimbelela tanihiloko a ri muyimbeleri, kumbe a ta va mufambisi wa ntirho. Hafu timinete ku bila awara mune, loyi Matimba o Chabalala ra tlhela ka mahungu. Eh, mhaka nchumu ni ku sweswi ni nge swi endli swona mahlweni ka mina. Ya vanhu ne va ku rhandza fana. Tinhlokomhaka ta mahungu ya awara ya 5. Va IEC la xifundzenikulu xa Limpopo va tsakisiwa hi nhlayo ya vanhu lava nga titsarisela. Khoto ya Polokwane yi hundzisele emahlweni nandzu wa ku dlayiwa ka Max Rambau. Mangu xitalo awara ya 5. I nga swi kota ku ba Maponyane challenge mixini? I nga swi kota ku ba Maponyane challenge? Ayikho. A swi lava vanhu vo leha phela, ni ngo wena loko u nge he vuyi, loko u copa nenge u nga vuyi hi ndlela faselela. Alright, ta kuma mahungu ya kona le ka awara leya 5 mixer FM hi le ka Babas Talent. Namuntlha hi na munhu la nga ku trende swinene ngopfu la Afrika-Dzonga, malunga ri yena Maponyane. Hi lero kahle kahle Matsonga mina ni ya dyondza ku Matsonga ma trenda ngopfu. A khale ngopfu ka ku trenda Bot Majuri. Oh, last year, it was last year, eh? Last year ku ri ya Bot Majuri, lembe leri ra Maponyane. Ene ni vo vayingiseri ne va sungula ku ba tinqingho onge va swi lava ku tikuma kha va burisana, ene mi n'wi rhamba xem. Swi kahle ku hi phuxana, not ku hi va hi karhi hi blamana sweswo ka Yes. Right. A hi vuyeni moyeni. Maponyane, loko va mi lava va mi kuma njhani vanhu hi ndlela yo fambisana leyo? Mi nga vuli price ku mali munhu ne mo vula ku va mi kuma Va mi njhani. kuma njhani? Tinumber phone ta n'wina kumbe na le ka Facebook loko ri mi kona. Ya, a sweswiwani Yes, ene sorry ku mi nghenelela, Guyi i vutise swa Facebook ne. Ku na Facebook leyi nga kona vo ngo Maponyane Xikwembu xa Hosi ya n'wina. Maponyane na Facebook. A ni tiva na Oh, Facebook. Hi ndlela yin'wana ku na ti-fake account ta Maponyane ne n'we mi hava Facebook, okay? Swi fana na leswa Bot Majuli, ma vona va ku na account ya Bot Majuli. Bot Majuli yi swi tivela ku swa ti Maponyane wa swi tiva mara i hava, okay? Eh, so a na yona Facebook, va lava swi komba ku le ku ndleni ka vukungundzwana ende va ta pfaleriwa hi ku Maponyane se ngheni na layinini. They will be arrested. Ya, mara Facebook yi ta pfuriwa ku nga ri khale ngopfu lera vo vamani vo munduku yi ta sungula ku va yi va ri Yi va kona. Yi va kona. Se then loko mi ni rhamba, ah, for sweswiwani ni mi nyika nambara ivi hi kota ku burisana amoyeni. I was so shocked loko namuntlha ni foyineriwa hi va le ku la ka xikolo xin'wana xi nga kona la ti A la va amba va ku va ni rhamba hi ti 14 ta mani ta February ku na what ni ku. Se ma swi vona ku se swi sungurile ku va ni va nyika rhambiwa, se loko vanhu va lava ku ni rhamba hansi ku ni nga va nyika nambara sweswi na? Yes, va nyike. Ya, va nyike. Nambara ya mina yi 076 390 7232. So i nambara leyi mo ni ripita nakambe, 076 390 7232 i nambara leyi mi nga ni kumaku aka yona yaleyo. I mani a mi kondletela ku endla swilo leswi, Maponya? A ku na munhu loyi a ni Mina manager. A ku swi va na manager per se, a ku swi va na manager. Oh, va nga sungula ku fona va Eh, yingisela. swi va swi nga foni. A ku swi va na manager per se, mara na ha ri ku swi lunghiseni sweswo, mara ni va ni ri na Themba la, Themba yena loko ni Ye karhele mukondleteri. ye mukondleteri, hey cina man, hey cina man, hey a ka ha endla swin'wana hi A hi yo yena. manager leyi, cause khale na khale loko ni mi tiva a mi va mi ri na yona. A hi manager kumbe ku na swin'wana na swin'wana. Oh, tirha swin'we kahle kahle, loyi a ka ta jumping castles. Ya, se a swi mara la a swi nga se fika kwala, mara onge swi ta ya kona kwahalaya, ma yi vona, hi ku se sweswi ni byela ku a ni nga zi a ni nga ri away mina ku ri swilo swi nga fika la, mara ni ya lunghisa swilo hinkwaswo swi va in order, ku va na manager, ni rhambiwa kahle, mi ta ni vona hinkwako. Sweswiwani i nkarhi wa mina ene ni ta ku tirhisa ku loko se wu hela ni va ni ku tirhisile. Ya, ku loko se mi nga ha dumi ku fana na van'wana. Ah, ni va ni A hi teki vayingiseri vambirhi, even though hi ri na challenge Ya, leske. na va vona. Eish, hayi, loko technical producer yo ka yi nga hi fodafodi na swa ku fodiwa phela ana hi swi rhandza ngopfu. Dida, hi kombela mi stopa. No, va nga stopi ne, a vanhu va karhi va endlela van'wana lava tekaka tikhamera, a va stopi nyana for me haleni. Mhani la ku Swi nga n'wi endliwa. vangela. All right, Jizzle FM, hi. Ahe, minjhani? Yebo, yes. Hi wa loyi. Hello, ya trend. Mi nga yi byela ku yima hi yaleyi, burisana na yona. A na mi khensa, marito malama na mi khensa, hey, ni swi rhandza ngopfu sweswo, mi ni endla ku ni ya mahlweni. Ya. Attention seeker. Attention seeker. A na khensa, marito malama man tisa. A lola man. Okay, Cancel cancel Nkanyani. Yeah. Okay. Va ri va nga tshiki ma attention seeker. Hi laha van'wani va yingiseri ne. Mi ta na xikipa na mina xi lava extra large. Okay, va tlhela ene hina swi nga endla mina guya hi fanele hi va na swona technical producer ya A mi ta hina. swi kuma. Okay. Mi ta swi kuma. Hi loyi muyingiseri i hi pfuna ngopfu. Jizzle FM, hi. Ayi. Ho titwa la kumbe hi hindze hi guya hi hindzi ne, va tele vayingiseri swinene ngopfu le ku benga riqingho. Vayingiseri, loko mi kha mi ba riqingho ne, va mi kha mi swi vona ka ha hlamula kumbe njhaniki. 24 minutes before the hour or 5 o'clock, hi ta ka mixer nakambe, mixer mi le moyeni. Attention seeker, attention seeker. Ah, la khensa, la khensa, va la khensa. All right, hi khensile, burisana mani. Ku nghena va ka ndhambi, nghena ka ndhambi. Wa ku tiva. Maponyane, maponyane dumile ni maponyane. Loko ni ya dzanini ni kwata ngopfu. Ne. Ta va ni mi byela ku ni kwatsini. A hi teka un'wana mixer, mi le moyeni handle. Yena a ya kwihi? A ya kwihi Maponyane? Ve ri A hey, ri njhani na eh? Va swi ba. Eh, a na khensa, va na khensa, na khensa swinene. Maponyane xa tirha vo. I mani ku byela swin'wana, munhu laha ku humaka la o ti endla le voice liya. Serious? A hi yena. All right, a hi twi lowu, a hi twa ku vona ku ta endleka yini hi vona. Hello. Jizzle FM. Ayi, minjhani? Hi pfukile. Hi va la. Hi laha. A hey. Mi ta va rhamba na. Ya ne, a na khensa, hey, ni ta tsaka ngopfu. Okay, all right. Mane, mana rise. Mana rise. A la ku ta mi lunghisa laha ku rhamba Maponyana ku a ta fambisa ntirho. Mi rhamba Maponyana ta cina. U ta fambisa mina Miss K ntirho. Yeah. KC. No se Maponyana ta hi teka tikhata. Maponyana i ti tekile leswi a tsakisa swinene ngopfu. Alright, a hi tweleni lava kumbe ve ri yini Maponyana. Hello. Yeah. Ai. Mi nga n'wi poyili ka. Ah, ntata swi lunghisa va ntata a i busy na ku cinamisa loyi se ni. Okay, all right. KC. Right, a ri dzimani vanhu va tala va tsaka hi Maponyana hi ndlela Va tsaka ene ti tele ti-calls ne a ti nge heli Maponyana. Wa swi vona ne ti nge heli. Se va ta fonela n'wina Maponyana. A va teki nambara liya ya Maponyana va ta kota ku va kha n'wi fonela. Ni na ku tshembeka siku ra namuntlha vanhu va ta a va kota ku twisisa ku Maponyana i mani ku endleka yini ene hi nghenini. A ni pengi. Ah, sweswo. Un'wana u tsale ka Facebook. A va lavekeli koti musi. Xipera lexi tele ngopfu. Ximovha lexiya xa ha ri kona xo vekela xipikara le henhla. Ah, lexiya xa ha ri kona lexi. I xifini? Ah, lexiya xi ku twile xi karhele. Va sapetela. Why va nga ngheni kasi? Ku nghena lava sapotaka and then va endla ku ni ya mahlweni. Ni ta ya mahlweni until ni byele van'wana ne. Marito ya mina mo hetelela. Ni ku I will never stop this. I will never stop this until ni ya fika le henhla because vision ya mina na swi tiva ku i ncini, na swi vona ku ri ku cina lokuwani ku ta ni dyisa xinkwa ni fika henhla ngopfu. Ni ku na ta ku department siku rin'wana Miss Kensi na Goyu mi ta swi vona. Na ta ku department yi ni fanda kunene se. Lomu ya ti-primary vana va nga ha hakeli. Se leyi i ndlela ya mina ya ku ni tikuma ni fike leyi loko se ni ri hume ka TV va karhi va interviewa ni va hlamusela leswi ni swi endlaku ni ta ku wena nkulukumba wa department of education swi ni vava ngopfu loko un'wana a nga hakelangi exikolweni na ta ku i ni nyika thendara ya ku ni tsakisa vana swi ta fikelela i vision ya mina leyi ni yaka kona se vanhu mi nge ni koti and ni nge stop. Ene Maponyana right me vana va ku tala minkarhini ya ku tala loko va vuye hi Guyo Maxakadzi ne a wu kuma ku va rila va ku i Maponyana i le ku teni ene hina hi nge koti ku khandziya leswiya hi huhwa se ni kombela mali se u right ku va karhi a vula swilo swa ku fanela se hi na ku tshemba leswaku un'wana na un'wana muyingiseri wa swi tiva leswaku Maponyana i munhu wa ku va a rhandza ku dya swi fana hina hi penga radio ne loko i nga haxangi u nga ntlangi i nge twi kahle so na yena ku na leswi kuma ku ri loko a nga swi endli a nge twi kahle ene i va a kha a phusha business ra yena se na ku tshemba leswaku vayingiseri ka siku ra namuntlha va swi twisiseni ku ri Maponyana i mani ku ndleka yini kasi i penga radio mina ah, ni Ene ku rhandza va seka ngopfu. Before Swi biblical leswi. Davhida va n'wi tsundzuka le Bibeleni. A cina ze sikhome sasa tingana. Good. Va ri i cine, i cine, a va swi twisisa ku cinise ku yini. Swa ku swi khomisa vanhu tingana. No vula ku loko vanhu va ku na penga swi komba ku ri vona va vona ku na problem. He Maponyana, the way ni nga yo gimeta na n'wina, the way ni nga na vana hi xiswona na famba ni hlengeleta vana va mina va nga tata xibazana ivi ni mi vitana mi ta vona vo le kaya. Kahle nje. Khensa swinene ngopfu nkarhi wa n'wina Maponyana. Ah, khensa mina, A fanele mi ri ku cineni dorobeni kumbe kun'wana mi khe mi phuxa hi ndlela yaleyo mara mi ve mi tsongahata mi ta na hina mi ta kota ku va mi basisa timhaka leti ti nga ku trendeni swinene ngopfu about n'wina Maponyana. Yeah, right, Right. Okay, khensa swinene ngopfu. Va lava ku ri Maponyana Mix wa ZFM famba kahle risimu ra DJ Giftos a nga yi vona yi kona ka XCMA. Maponyana ta va ri kona na yena eka ti-awards ta ZFM hi ti 27 ta April kona kwala a Giyani. Tanani mi ta vona Maponyana ka ku Maponyane. Yeah, I guess they go. Okay.